හිතවතුන්, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. බෝධි පූජාවකින් නිසි ඵල ලබන්න මෙන්න මේ විදිහට බෝධි පූජා තබන්න. පින්වත්නි, දෙවිවරු බෝධි පූජාවන්ට, විවිධ පින්කම් කටයුතු වලට බොහෝ කැමැත්තක් දක්වනවා. බෝධි පූජාවෙන් විපුල ඵල ලබන්න සම්‍යක් දෘෂ්ටික දෙවියන්ටත් ආරාධනා කරන්න. ඒ මෙසේ: මුලින්ම මහමළුව බෝමළුව පිරිසිදු කර, මල් පහන් හඳුන් කූරු ආදී දල්වා මූලික වතාවත් කර බෝධියට මුහුණලා වාඩි වෙන්න. ඉන්පසුව බෝධි පූජාවට පෙර පහත සඳහන් ගාථා කියා ඒ ඒ දෙවිවරුන්ට පූජාවට ආරාධනා කරන්න. බුද්ධ බෝධි ආශිර්වාදය මෙන්ම සිත් සතුටු වන දෙවියන්ගේ දේවාශිර්වාදයද ඔබට ලැබී, එයින් ඔබ සිතන පතන දේ නිසි ලෙස ඉටු වෙයි. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. අපට ආසන්න චක්‍රාවාටවල වෙසෙන දෙවියන්ට මේ ගාථාව කියා ආරාධනා කරන්න. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā sabbe devā mahiddhikā, bodhipūjāya āyantu bhavituṃ puññabhāyano. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, pūjetu dhammarājassa bodhiṃ rājaṃ manoramaṃ. දැන් ශාසනභාර වූ වෙන්හු දෙවියන් හෙවත් විෂ්ණු දෙවියන්ට මේ ගාථාව තෙවරක් කියා ආරාධනා කරන්න. Veṇhū devo mahātejo jinasāsanarakkhako, āgacchatu imaṃ dānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. Veṇhū devo mahātejo jinasāsanarakkhako, āgacchatu imaṃ dānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. Veṇhū devo mahātejo jinasāsanarakkhako, āgacchatu imaṃ dānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. මීළඟට කතරගම දෙවිඳුන්ට මේ ගාථාව තෙවරක් කියා බෝධි පූජාවට ආරාධනා කරමු. Rohaṇādhipati Kando devarājā mahabbalo, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. Rohaṇādhipati Kando devarājā mahabbalo, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. Rohaṇādhipati Kando devarājā mahabbalo, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. දැන් ආර්ය ශ්‍රාවක වූ ශ්‍රී සුමන සමන් දෙවිඳුන්ට බෝධි පූජාවට ආරාධනා කරමු. Sumanavhya devindo samantakūṭavāsiko, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. Sumanau ha devindo samantakūṭavāsiko, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. Sumanau ha devindo samantakūṭavāsiko, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetuṃ bodhimuttamaṃ. මීළඟට කැලණියට අධිපති විභීෂණ දෙවිඳුන්ට බෝධි පූජාවට ආරාධනා කරමු. Vibhīsanau ha yo devo kalyāṇipuravāsiko, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetu bodhimuttamaṃ. Vibhīsanau ha yo devo kalyāṇipuravāsiko, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetu bodhimuttamaṃ. Vibhīsanau ha yo devo kalyāṇipuravāsiko, āgacchatu imaṃ ṭhānaṃ pūjetu bodhimuttamaṃ. දැන් බෝධි වන්දනාව ආරම්භ කරමු. Yassa mūle nisinno va sabbāri vijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ satthā vande taṃ bodhipādapaṃ. එදා විජයශ්‍රී ජයශ්‍රී මහා බෝමැඩ වැඩහුන්නා වූ අප ගෞතම සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ සියලු සතුරන් දිනූ සේක්ද උතුම් වූ සියල්ල දන්නා වූ පුද්ගලයා බවට පැමිණි සේක්ද ඒ බෝධිරාජයාණන් වහන්සේට මම වඳිමි. සාදු. Indanīlavaṇṇapatta setakanda bhāsuraṃ, sattunetta paṅkajāhi pūjitagga sātadaṃ, aggabodhināma vāmadevarukkhavannitaṃ, taṃ visālabodhipādapaṃ namāmi sabbadā. ඉඳුනිල් මිනිවැනි පත්‍රවලින්ද සුදු පැහැති කඳින්ද බබලන්නා වූ ශාස්තෘන් වහන්සේ විසින් නෙත් නැමැති පියුම් වලින් පුදන ලද්දා වූ අග්‍ර මිහිර ගෙන දෙන්නා වූ අග්‍ර බෝධි නම් වූ සුන්දර වූ දිව්‍ය වෘක්ෂයක් වශයෙන් වර්ණිත වූ ඒ විශාල වූ බෝධි වෘක්ෂ රාජාණන් වහන්සේට හැම කල්හිම වඳිමි. සාදු. Mahādayo mahāsatto bodhimūle nisīdiya, pañcamāre parājetvā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. මහත් වූ දයාව ඇත්තා වූ මහා සත්වයාණන් වහන්සේ බෝධි මූලයේහි වැඩ හිඳ පස්මරුන් පරදවා ශ්‍රේෂ්ඨ වූ සම්‍යක් සම්බෝධි බුද්ධත්වයට පැමිණි සේක්ද ඒ සත්‍ය වචනේ ආනුභාව බලයෙන් මට හැමදාම යහපතක්ම වේවා, ජයක්ම වේවා. සාදු. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Etena saccena suvatthi hotu. සිරිමත් වූ බුදු පියාණන් වහන්සේට ජයත් විය. පාපි මාරයාට පරාජයක්මත් විය. එකල්හි මෙසේ බෝමැඩ රැස් වූ නාග සමූහයා සතුටට පත් වූවාහු. බුදු පියාණන් වහන්සේට ජයඝෝෂාව පැවැත්වූහ. එම සත්‍යයේ බල මහිමෙන් මට යහපතක්ම වේවා, ජයක්ම වේවා. සාදු. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo. Ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, supaṇṇasaṅghāpi jayaṃ mahesino. Etena saccena suvatthi hotu. සිරිමත් වූ බුදු පියාණන් වහන්සේට ජයත් විය. පාපි වූ මාරයාට පරාජයත් විය. එකල්හි බෝමැඩ රැස් වූ ගුරුළු සමූහය බුදු පියාණන් වහන්සේට ජයඝෝෂාව පැවැත්වූහ. එම සත්‍යයේ බල මහිමෙන්ම මට යහපතක් වේවා, මට ජයක්ම වේවා, සියලු අපල උපද්‍රව දුරු වේවා. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo. Ugghosayaṃ devagaṇā pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Etena saccena suvatthi hotu. Etena saccena jayassu mayhaṃ. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo. Ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā pitādino. Etena saccena suvatthi hotu. Etena saccena jayassu mayhaṃ. Mūle dumindassa nisajjayassa, dhīro subedhu catusaccamaggaṃ. Māraṃ jinitvā ca samaraṃ munindo, taṃ pādapindaṃ sirasā namāmi. Satvā sunīlāyatanettahārī, kantambudhārānipatena siñcaṃ. Pūjesi yaṃ satta dināni bodhiṃ, rājābhirājaṃ sirasā namāmi. දසමාර පරාජයේදී සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේට නොසැලී සෙවණ දුන් ඒ උතුම් මහා බල ඇති විජයශ්‍රී ජයශ්‍රී මහා බෝධිරාජාණන් වහන්සේට මාගේ නමස්කාරය වේවා. බුදුරජාණන් වහන්සේගේ බුද්ධානුභාවයෙන්ද, ධම්මානුභාවයෙන්ද, සංඝානුභාවයෙන්ද, ත්‍රිවිධ රත්නානුභාවයෙන්ද, බෝධිරාජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත ගුණ බලයෙන්ද සියලු යහපත සැනසෙල්ල වේවා, නවග්‍රහ දෝෂ දුරු වේවා, සියලු යහපත ජය සතුට උදා වේවා, සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, මටද සැමටද යහපතක් සැනසෙල්ලක්ම වේවා.